Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕртӕккӕ нын кӕй скодтой, уымӕй стӕм тынг зӕрдиаг ӕмӕ зӕрдӕрухс. Ӕмӕ стыр бузныг уӕд ӕппӕтӕн дӕр, чи бацархайдта уыцы ног уавӕртыл, уыдонӕн стыр бузныг уӕд. Тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы хайад егъау рацарӕзты фӕстӕ байгом Беслӕны. Ныр дохтыртӕ кусдзысты хорз уавӕрты, пайда кӕндзысты нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Педагогон дебют». Нӕ республикӕйы дзы архайдтой ӕртӕ ахуыргӕнӕджы. Се ппӕт дӕр райстой лауреатты нӕмттӕ алы номинациты. Цӕмӕй идзаг уа нӕ хӕдзарӕ донӕй, цӕмӕй уой туххӕй мах сувӕнтти хӕццӕ дзурдтаг. Ирыстоны дон сӕйраг ӕрдзон хорзӕх абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц доны бон экологийы ахсджиаг фарстаты тыххӕй радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртыныстӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Сергей Меняйло фембӕлд президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайкаимӕ. Ӕвзӕрстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацыдысты, уый фӕдыл Юрий Чайка бузныг загъта регионы разамонӕгӕн. Фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон уавӕрыл, ӕркастысты Цӕгат Ирыстоны райрӕзты сӕйраг бӕрӕггӕнӕнтӕм. Фӕнысан кодтой национ проекттӕ ӕххӕсткӕнынады ӕнтыстдзинӕдтӕ. Се хсӕн Алагиры районы туристон-рекреацион комплекс Мамысон. Сергей Меняйло радзырдта, курорты арӕзтад ныридӕгӕн цы къӕпхӕныл ис, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дзы цӕттӕ кӕнынц туристон инфраструктурӕйы объекттӕ. Дыууӕрӕтӕм фӕндаджы трассӕтӕ дыууын километры ӕмӕ фӕлладуадзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц Дӕллаг Зӕрӕмӕгӕй Мамысоны онг фӕндаг сцалцӕг кӕнын. Сергей Меняйло ма фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтимӕ. Ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ хъӕбатырдзинад, ныфс ӕмӕ удуӕлдайдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты лӕгдзинады ордентӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Сергей Меняйло хъӕбатырты хӕстӕджытӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта хӕрзиуджытӕ. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтӕн. Абон Дзӕуджыхъӕуы байгом хӕрзаудӕн равдыст «Искусство своим», зӕгъгӕ, республикӕйы Национ музейы адӕмы размӕ рахастой 70 куысты. Проекты архайджыты хсӕн Уӕрӕсейы адӕмон ӕмӕ сгуыхт нывгӕнджытӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгонд сты алыхуызон техникӕ ӕмӕ темӕты фӕдыл. Фӕлӕ сӕ сӕйраг нысан у иу сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фарсмӕ балӕууын. Бынаты ис балхӕнӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ нывтӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст цӕудзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысӕн. Равдыст абон байгом кодтой кадджын уавӕры. Мадзалы архайдтой Тускъаты Таймураз, нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ. Республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй равдыст у нӕ ӕфсӕддонтӕн аргъ кӕныны нысан. Мадзал ахӕсдзӕн 35 мартъийы онг. Я благодарен своим коллегам, депутатам парламента, которые проявили инициативу приобрести ряд картин, помочь бойцам на передовой, а приобретенные картины передать в дар нашему национальному музею, чтобы и жители нашей республики, и многочисленные гости могли посмотреть и насладиться вот такой высоко художественной работой. Ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр архайы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд хӕсты чи, уым сӕ туг чи калы, уыдонӕн баххуыс кӕна. Алчидӕр йӕ бон куыд у, цӕмӕй у, уымӕй ӕххуыс кӕны ӕмӕ аивады кусджытӕ дӕр фӕсте никуы баззадысты. Ацы равдыст ууыл дзурӕг у, ӕмӕ иумӕ куыд рымбырд сты нӕ кадджындӕр, не стылдӕр нывгӕнджытӕ, алчидӕр йӕ ныв балӕвар кодта, цӕмӕй фӕтагъддӕр уа нӕ Уӕлахизы бон. Беслӕны абон кадджын уавӕры байгом тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы хайад. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕ ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕр сӕ куысты уавӕртӕ уыдысты ӕдзӕллаг, нӕ сын фаг кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Ныртӕккӕ тагъд ӕххуысы хайады ис ӕппӕт хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Бӕстыхай федта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Беслӕны тагъд ӕххуысы ног дӕлстанцӕйы автоклавтӕ лӕууынц хицӕн агъуысты. Ифтонггонд сты нырыккон аппаратурӕйӕ. Уый руаджы медицинон кусӕнгӕрзтыл ӕххӕстӕй бакусынц. Бӕстыхайы сӕвӕрдтой сӕрмагонд системӕ, кӕцы алы уаты дӕр уӕлдӕф сыгъдӕг кӕны. Ног дӕлстанцӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у, дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Ӕртӕккӕ нын кӕй скодтой, уымӕй стӕм тынг зӕрдиаг ӕмӕ зӕрдӕрухс. Ӕмӕ стыр бузныг уӕд ӕппӕтӕн дӕр, чи бацархайдта уыцы ног уавӕртыл, уыдонӕн стыр бузныг уӕд. Нӕ ног хӕдзары, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъдзыстӕм, ис алцыдӕр. Хибарӕй алкӕмӕн дӕр ис кабинеттӕ, вызовтӕ кӕдӕм цӕуынц, уый хицӕнӕй, документтӕ кӕм фыссынц, бригадӕтӕ уый дӕр хицӕнӕй. Баулӕфыны фадат куы фӕвӕййы, уӕд уый дӕр, уыдон дӕр хицӕнӕй. Иу загъдӕй дзы алы хъуыддаг дӕр бӕлвырдгонд у. Дӕлстанцӕйы кусы фӕндзай аст адӕймаджы, тагъд ӕххуысы фондз бригады ӕмӕ ӕхсӕз сӕрмагонд хӕдтулгӕйы. Лӕггад кӕндзысты 55 000 адӕймагӕн. Дӕлстанцӕ байгом кӕныны фӕдыл кадджын мадзалы архайдтой медицинон кусджытӕ, районы разамынд ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Уый коллективӕн ракодта арфӕ сӕ ног бынаты фӕдыл, йӕ зӕрдӕ сын загъта ӕнтыстдзинӕдтӕ. Подстанция построена по в соответствии с распоряжением 2980. Там очень много объектов здравоохранения, которые уже открыты и построены. В этом году также мы будем открывать в рамках данного распоряжения еще и поликлинику правобережной центральной районной больницы. Конечно, по поручению главы мы совершенствуем скорую медицинскую помощь. В первом полугодии этого текущего года будут обновлены планшеты для врачей и фельдшеров. Дополнительно поступает и автомобильный парк, совершенствуем. Суткӕмӕ Рахизфарсы районы тагъд ӕххуысы дӕлстанцӕмӕ фӕсидынц 60 хатты онг. Кусӕг къордтӕ лӕггад кӕнынц ацы ахсджиаг бон дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕрыл нымайынц пациентты. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъармдӕттӕг организациты исбонад баиу кӕныны программӕмӕ июны онг бацӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы ӕмӕ Дыгуры районтӕ. Ацы азы кӕронмӕ та Ӕрӕфы, Алагиры, Горӕтгӕронмӕ Мӕздӕджы районты ӕхсӕз муниципалон сконды хъармгӕнӕн комплексты исбонад та ныридӕгӕн бакодтой паддзахады бӕрны. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн хызӕгты ӕххӕстгӕнӕг директор Дойаты Алан. Куыстуат муниципалонӕй паддзахадонмӕ раивтой фарон. Уый республикӕ коммуналон хӕдзарады экономикон райрӕзты пилотон программӕйы кӕй архайдта, уый руаджы. Афтӕмӕй ма программӕйы фӕлгӕты рацараздзысты Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Фарон куыстуат йӕ лӕггӕдтӕн бирӕ фиддонтӕ ӕрӕмбырд кодта 76% цӕрджытӕй, 92% та юридикон бӕрнондзинадимӕ фӕлхасгӕнджытӕй. На протяжении 15 лет все отрасли теплоснабжения нашей республики пребывали в экономической рецессии финансово-хозяйственной деятельности. Прежде всего, причины этого обусловлены устаревшим оборудованием и критическим износом тепловых сетей, который достиг уровня 70% по всей республике. В целях участия в программе устойчивого экономического развития системы жилищно-коммунального хозяйства на сегодняшний день проводятся мероприятия по установлению устойчивой платежной дисциплины. Проводятся обследования в зоне расположения тепловых сетей по выявлению несанкционированных подключений к сетям централизованного теплоснабжения и выявлению объектов, осуществляющих бездоговорное потребление. В целях разработки ремонта инвестиционной программы реконструкции и модернизации на 2024 и 2027 года специалистами предприятия проводится техническое обследование источников тепловой энергии и инженерных систем теплоснабжения. Стӕм низты фӕдыл сӕрмагонд конференци ацыд сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны. Ахӕм низтӕ сбӕрӕг вӕййынц 10 000 адӕймагӕй иумӕ. Спикерты хсӕн медицинон-генетикон консультацийы раззагдӕр специалисттӕ сӕрмагондӕй ссыдысты Мӕскуыйӕ. Цӕгатирыстойнаг дохтырты ӕмӕ медицинон академийы студентты зонгӕ кӕнынц фӕстаг информациимӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй ахӕм фембӕлдтытӕ аразынц бӕстӕйы алы регионы дӕр. Цӕгат Ирыстоны мадзал цӕуы фыццаг хатт. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны генетикон консультацийы разамонӕг Габысаты Юлия куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй специалистты хъӕуы ӕмдыхӕй архайын стӕм низтӕ афоныл иртасынӕн. Наукон-практикон конференцийы хатдзӕгтыл ма иу хатт ныхас цӕудзӕн Мӕскуыйы. Йӕ архайджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ахӕм низтӕ республикӕйы арӕх не мбӕлынц. Ивгъуыд аз фыццаг хатт раиртасын бантыст низтимӕ баст авд цауы. Для этого существуют скринирующие программы, и мы сейчас вошли с начала, скажем так, 2023 года, мы вошли в расширенный неонатальный скрининг. Вот, расширенный неонатальный скрининг, он позволяет выявлять 36 наследственных заболеваний. 36 – это такое абстрактное число. Почему? Потому что даже первичные иммунодефициты, которые входят в этот перечень, вообще отдельно их около 500 наименований. Поэтому, конечно, здесь намного больше выявляется патологии. Но пока как бы так называемые ограничено 36. Педагогон дебют 2-2-4 ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой Петербурджы Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ куыд раздӕр, афтӕ та ныр дӕр сӕхи иттӕг хорз равдыстой. Алы номинациты уӕлахиздзаутӕй сыздӕхтысты ӕртӕ педагогы. Ерыс кодтой тыхджын ахуыргӕнджыты хсӕн. Ӕгас бӕстӕйӕ авторон методикӕтӕ ӕмӕ нырыккон программӕтӕ. Ӕркасты архайджыты бӕстонӕй цӕттӕ кодтой, фыццаджыдӕр истой методикон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ психологон ӕххуыс, уый сын фадат радта ӕнтыстджын суӕвынӕн. Сколько у нас склонений? Эдик? Три. Какие три? Вспоминаем, как отличить склонение. Уырыссаг ӕвзаджы урок Кокойты Диана райдайы цы темӕ рацыдысты, уый фӕлхатт кӕнынӕй. Райдиан кълӕсты дыууын дыууӕаздзыд ахуыргӕнӕг сывӕллӕттимӕ хорз арӕхсы. 40 сабийӕ ӕнӕхъӕлӕбайӕ лӕмбынӕг хъусынц сӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Кокойты Диана йӕ куыст рацаразы афтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн урочы цымыдисаг уа. Уӕвгӕ йӕ методикӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй ахуыргӕнӕгӕн йӕ къухы бафтыд педагогон дебют ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты лауреат суӕвын. Я думаю, изначально с первого класса... Фыццӕгӕм къласӕй фӕстӕмӕ аразын мӕ уроктӕ ахӕм фӕткыл. Алцыдӕр ӕмбарынц, урокы ахсджиагдзинад дӕр уӕдӕ кӕм хъӕуа, уым худгӕ дӕр акӕнӕм. Ахӕм ахуыртӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ныййарджытимӕ дӕр, рацарӕзтон ахӕм ахастдзинӕдтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Йӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ ӕнтыстджынӕй равдыста Петербургы. Хуыздӕр разынд ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ номинацийы. Конкурсы уыд цыппар хӕслӕвӕрды: гом урок равдисын, сӕрмагонд темӕйыл раныхас бацӕттӕ кӕнын, хи методикӕ бахъахъхъӕнын. 10 минутмӕ Диана равдыста йӕ цӕттӕдзинад. Фидарӕй йӕ зоны, педагогы куыст хуымӕтӕг кӕй нӕу, фӕлӕ сси йӕ царды нысан. Я очень ее люблю, я ее люблю за все. Она очень красивая, она всегда побеждает ну, в каких-нибудь конкурсах, когда куда-то уезжает, мы за нее, ну, волнуемся, всегда за нее болеем. Мы ее очень сильно любим, такой учительницы, как она, ее нету. Она очень хорошая. Конкурсы лауреаттӕ систы ӕртӕ цӕгатирыстойнаг педагогы. Ахуырады системӕйы райрӕзтыл чи кусы ӕмӕ йӕ парахат кӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, уыдон. Ӕрыгон курдиатимӕ фембӕлд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Сӕ удуӕлдай куыст ӕмӕ фӕсивӕды хъомыладмӕ ӕвӕрӕны фӕдыл ахуыргӕнджытӕ райстой бузныджы фыстӕджытӕ. Министр фӕнысан кодта, лауреаттӕ хъуамӕ суой дӕнцӕг фидӕны фӕлтӕртӕн. Преимущество наших молодых Нӕ педагогтӕн сӕ хорз миниуджыты хсӕн ма ис уый, ӕмӕ ӕрыгон кӕй сты. Нӕ республикӕйы ирд минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ ахуырадӕй уӕлдай архайынц сӕ хъомыладыл дӕр. Уымӕй мах кӕддӕриддӕр хицӕн кӕнӕм ӕппӕт конкурсты дӕр. Физкультминуткӕтӕ кӕфтытӕй баивыны хъуыды рахаста Сывӕллӕтты республикон сфӕлдыстадон галуаны уӕлӕмхасӕн ахуырады педагог Андрей Фокин. Дыууын азӕй фылдӕр кусы ацы дӕсныйады. Сӕйрагдӕрыл та нымайы хъӕлдзӕг ахастдзинӕдтӕ саразын. Лауреат сси номинацийы педагог-разамонӕг. Ныр фӕсивӕд разӕнгард кӕны профессионалон дӕсныдзинады ӕркӕстыты архайынмӕ. После любого конкурса, это уже не первый конкурс, всегда приезжаешь эмоционально заряженный и готовый, так сказать, к новым свершениям. Постоянно бывает обязательно какой-то хороший положительный опыт, много друзей, много новой информации, поэтому однозначно желаю и рекомендую, чтобы обязательно ездили, потому что всегда хочется и двигаться дальше. Челӕхсаты Мария та сывӕллӕттӕм хиц кӕны националон кӕфтытӕм, хиуыл баууӕндын кӕнын, курдиат раргом кӕнын ӕмӕ разӕнгард кӕнын аивадон бӕрзӕндтӕм. Ууыл архайы адӕмон хореографийы алы урокы дӕр. Мария сси уӕлӕмхасӕн ахуырады ӕрыгон педагог номинацийы лауреат. Амоны ма сывӕллӕтты республикон сфӕлдыстад галуаны дӕр. Конкурсы равдыста хореографи, кӕй ӕвдисы нӕ адӕмыхатты хъӕздыгдзинад. Мне понравился сам момент. Мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыд конкурсы къӕпхӕнтыл хизын, зӕгъӕм, блиц-интервью, ӕвдыстам, куыд арӕхсӕм ӕвиппайды фӕрстытӕн дзуӕппытӕ дӕттын, кӕнӕ цавӕрдӕр уавӕрты нӕхи куыд дардзыстӕм, уый равдисын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Нӕ республикӕ педагогон дебют ӕркасты фыццаг хатт нӕ архайы, ис нӕм фӕлтӕрдджын командӕ. Уыдон цӕгатирыстойнаг педагогтӕн мӕйы дӕргъы ӕххуыс кодтой сӕхи цӕттӕ кӕнын. Дзырдӕн, архайджыты нымӕц ӕмткӕй уыд 35. Ахуырады къабазы кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты специалисттӕ арӕзтой сӕрмагонд психологон тренингтӕ дӕр. Жюрийы уыдысты конкурсы фарон уӕлахиздзаутӕ. Разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлахиздзау суӕвын ис ӕрмӕст цы куысты архайыс, уый фидарӕй куы зонай, уӕд. Вы можете быть готовы методически, но когда работаете... Методикон хуызы цӕттӕ куы ай, фӕлӕ адӕмы хсӕн дзурын куы нӕ уӕндай, уӕд ӕппӕт зонындзинӕдтӕ дӕр ферох вӕййынц адӕймагӕй. Уымӕ гӕсгӕ арӕзтам психологон тренингтӕ, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ алыхуызон уавӕрты дӕр цӕттӕ уой. Ацы аз педагогон дебюты архайдтой 206 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы 56 регионӕй. Хицӕттӕдзинад равдисынӕй уӕлдай ам ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Зонгӕ кӕнын ахуырады къабазы ӕндӕр специалисттимӕ, хай кӕнын фӕлтӕрддзинадӕй. Уый та у сӕйраг нысӕнттӕй иу. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц Доны бон. Бӕрӕгбон снысан кодта ООН-ы Генералон Ассамблея 1993 азы. Нӕ республикӕ ацы ӕрдзон хорзӕхӕй ӕххӕст у. Ӕхсӕрдзӕнтӕ, донгуырӕнтӕ, цадтӕ, цӕугӕдӕттӕ. Ацы хорзӕхтӕй республикӕ пайда кӕны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ донӕй хи хъӕуы хъахъхъӕнын дӕр. Доны тыхы гӕрон у Цӕгат Ирыстоны ивылдтыты цаутӕ бирӕ уыд апрелы астӕуӕй доны ӕмвӕзад зынгӕ фӕфылдӕр вӕййы, цъититӕ райдайынц тайын, сарӕх вӕййынц къӕвдатӕ дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй цӕрджыты цардӕн тӕссаг ма уа, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны стыр ӕргом здахынц былгӕрӕттӕ фидар кӕныны куыстытӕм. Уыимӕ цӕстдард цӕуы дӕтты экологон уавӕрмӕ дӕр. Работы выполняем исключительно по защите населения, населенных пунктов, частного домовладения и инфраструктуры населенных, населенных пунктов от паводковых вод. Поэтому на таких участках делается обследование, выявляются наиболее паводкоопасные участки. И потом, значит, э, вот эти документы обосновывающие отправляем, конечно, мы в Федеральное водное агентство. Принимается решение о включении их в план работ. В соответствии с этим планом, утвержденным за счет средств федерального бюджета в рамках выполнения государственного задания мы выполняем вот эти работы. А наши реки, вот, значит, они э, в основном из-за таяния, значит, э, ледников, и, и они, значит, эти воды скапливаются постепенно, образуется водное зеркало. И мы должны перейти постепенно к чему? К охране водных ресурсов. Люди не всегда бывают сознательно относятся к тому, что а, взять и пойти и бросить куда-то в урну или там в контейнер мусор. Доны ахсджиагдзинады тыххӕй радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртын скъолайы ахуырдзаутӕн лекци снысан кодтой доны ӕппӕтдунеон бонӕн. Ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ фембӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы донӕй ӕфсадӕг куыстуаты генералон директоры уынаффӕгӕнӕг Минзайты Маратимӕ, лӕвӕрдтой йӕм алыхуызон фӕрстытӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕн скъоладзаутӕ архайдтой викторинӕйы. Сӕ зонындзинӕдтӕ доны ӕууӕлтӕ куыд зонынц, уымӕй сбӕрӕг кодтой. Хуыздӕртӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Минзайты Марат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕдӕн аразын хъӕуы. Уыдон хъуамӕ зоной, республикӕйы доны ресурстӕ цы уавӕры сты, уый, кӕстӕртӕ хъуамӕ архайой ӕрдзыл ӕмӕ экологийыл аудын. Дон ку нӕ уа, уӕд цард дӕр нӕ уодзӕй. Ма аци бон мах сувӕллӕнтти хӕццӕ уобӕл дзурдтан ӕма гъӕуй донбӕл дӕр федун гъӕуй. Донӕй нӕ хӕзна. Берӕ адӕмихаттӕмӕ дон нӕййес, нӕбал байзадӕй сӕмӕ дон кенӕ цъумурӕй. Цӕмӕй идзаг уа нӕ хӕдзарӕ донӕй, цӕмӕй уой туххӕй мах. Сувӕллӕнтти хӕццӕ дзурдта, донбӕл дӕр федун гъӕуй, архайун ибӕл гъӕуй, ма хе адтӕй нӕ дзубандий хатт. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.